Waze umoya walapha elwandle waphola kamnandi kwaye nabantu baphume ngobuninzi babo. Azukuhle thatha iitawule zenu phaya ebhutini ukwenzela xa niphuma emanzini nizosule. Kulungile mama, enkosi. Tata, masingeneni emanzini njengokuba usithembisile ukuba uzotata nathi namhlanje. Yho, ayabanda la manzi. Jula ibhola sizishushubeze ngayo. Jongani phaya bantwana bam, lowa nguloliwe usuka edolophini uya eSimonstown, isitishi sokugqibela ukusuka eCape Town Station. Waze wamncinci uloliwe xa ekude. Yinyani tata ukuba uloliwe uhamba ngombane? Ewe, yinyani leyo mntwana wam. Nam ndiqale ukuyazi loo nto ngoku sendimdala. Ngexesha lethu kwakukho oololiwe abahamba ngamalahle. Kowu, hayi ushiyekile tata kule teknoloji intsha. Uyacaca ukuba ukhulele ezilalini nyhani. Tata kaPrecious, ndisaya kuthenga ukutya ezivenkileni, ndizokubuya kwamsinyane. Nifuna ntoni kanene bantwana bam? Sifuna u-KFC ne-ice cream mama. Kulungile bantwana bam, mandikhawuleze.